SBC prezant progranm Parti Politik. Progranm in prodwir par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord. Linyon Sanzman, LS, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, One Seychelles, OS, United Seychelles, US. Nou prezant zot progranm par Parti Linyon Sanzman, LS. Ansanm annou trap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Bonswar tou dimoun. I en plezir pour mwan vin partisip ankor dan sa progranm politik. Mon eksprim mon lekor e mon toultan envit tou dimoun pour vin devan, pour vin koze, pour vin eksprim zot, nenport ki parti politik ki ou ladan, pour nou avans nou demokrasi devan, pour nou bouz nou demokrasi devan. E la mon kontan pour war bann hardcore LDS pe vin devan, pe eksprim zot mekontantman, zot dezapwentman de sa gouvernman ki la o pouvwar. Sesel ozordi, nou annan gouvernman pli las ki nou'n deza gannyen o pouvwar Sesel. Ki'n konn zis zot lentere, zot vitman oubliye ki Seselwa ki'n met zot la. 9 mwan gasi ek en gro mismanagement, plis ki santenn dimoun ki'n mor avek COVID akoz move desizyon, move fason fer sa gouvernman ki'n kout lanmor en kantite dimoun. De kou ti dir nou dan Lasanble Nasyonal ti warn nou. E de kou en dimoun ki annan kantite leksperyans dan teat, i ti warn nou ki State House pa en landrwa pour per avek leser vin fer lapriyer. E lider lopozisyon sa letan ti dir avek li, ti reponn li pour dir annefe, letan nou vin State House, premye keksoz ki nou pou fer, se fer lapriyer pour tear down State House. Ozordi, mon dire, i annan plis nanm dan Sesel ki ti annan avan. Letan nou get State House ozordi, 9 mwan, napa en presidential material ki pe sorti State House. Annefe, Sesel ozordi i annan de lider lopozisyon. I annan enn State House e i annan enn dan Lasanble Nasyonal. E bann, nou tou Seselwa, nou'n tann deliberasyon ki'n pase dan Lasanble Nasyonal e nou'n tann diskour, press conference ki'n sorti State House. Mon les sa pour zot menm, pour zot deside lekel ki annan pli bon leadership, lekel ki pe donn pli bon legzanp Seselwa ant sa de lider lopozisyon. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Sesel ti sipoze annan enn bann pli bon gouvernman o pouvwar. E bokou dimoun ti pe ekspekte sa gouvernman ki la, en gouvernman transparans, accountable, ankouraz lademokrasi, ankouraz laliberte, ankouraz freedom of speech, parski bann dimoun lo SBC, e ki nou pe war ozordi, nou war totalman lekontrer. Sa gouvernman ki la ozordi, zot al dan lotel five star, e en senp bill, zot pa kapab vin montre piblik ki kantite depans ki zot in fer. Letan ou al dan lotel five star, letan ou bokte, letan ou fer check-in, letan ou fer check-out, tou sa bann stars ou bezwen peye. E ozordi, Prezidan i vin dir avek nou, si i annan en bill. John Charles Wavel Ramkalawan. Pa si i annan en bill, i bezwen annan en bill. Akoz si ou pa ganny en bill, savedir ou pa pe peye sa lotel. E pa sa ki ou ti promet pep Seselwa, ou ti promet Seselwa en gouvernman accountable, kot napa koripsyon. E ozordi, i ou devwar pour donn garanti pep Seselwa pour dir sa gouvernman napa koripsyon. Akoz si ou al dan en lotel, napa en bill, savedir i annan bann faver ki pe ganny donnen, i annan bann faver ki pe ganny fer, e Seselwa i ankor pe ensiste pour donn zot en bill. Lekel ki'n peye sa preske 1.2 milyon roupi ki ou'n pase dan lotel? Gouvernman ki pou peye, ou ki pou peye, oubyen enn ou bann milyonner ki pou fer ou sa faver pour peye. Si i nou bann milyonner ki pou peye, Seselwa ozordi i anvi konnen lekel ki pe kontrol son gouvernman. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Mon ti ekout press conference Prezidan lotfwa, e mon ti tann li pe koz lo outlaws. Annefe, mon ti krwar i pe koz lo sa bann Escobar ki ti pe negosye avek. Prezidan ti pe koz lo outlaws, sa bann marmay ki fizi ti ganny mete dan zot latet Larue Hangar, pe vin lo televizyon, pe tranble, pe kasyet fizi, pe kasyet zot figir. E en madanm ki ti vin lo televizyon, swa dan lafreyer, pe eksplike ki mannyer lotorite ti met fizi dan son latet, dan son lakaz, ek son pti zanfan la. En prezidan i vin dir nou lo televizyon pour dir sa se bann outlaws. Outlaws ki napa fizi. Fodre nou arete anbet dimoun dan sa pei. Sel outlaws ki ti dan sa bann lensidan, se sa bann ki ti annan fizi avek zot. Sa bann ki ti pe britaliz sa bann sivilyen, se sa bann outlaws. E la fodre espere zot pa dir nou sa enn osi ki zot ti dan deor kordgard Mont Fleuri ti en outlaw. Ki'n konn zis zot lentere, zot vitman oubliye ki Seselwa ki'n met zot la pour defann nou drwa avek tou nou lentere. Bonswar tou dimoun. Mon apel Jerry Sopar. Mon remersi Linyon Sanzman pour donn mwan ankor en sans pour mwan vin lo son plato, pour mwan partaz mon obzervasyon avek serten lopinyon political wise ki'n pase, ki pe pase pandan sa bann dernyen moman dan nou pei. Ozordi mon size ki mon pou aborde i antyerman lo travay dan Sesel. Akoz plen fwa nou'n antann pour dir Seselwa pa le travay, e nou war expatriate pe travay dan nou pei, nou dir ankouraz Seselwa pour travay, ki en mannyer expatriate, ler zot kontra fini, zot ava al se zot e Seselwa i a take over. Dan servis piblik, tou resaman, gouvernman LDS, dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan, in pran en lapros kot zot pe met dimoun deor dan travay san rezon. Le 1er Zilyet 2021, i annan detrwa travayer State House ki ti ganny apele dan biro e zot ti ganny en let. Dan sa let in mete, zot terminasyon in ariv, in pran dan PSO 138 avek prosedir manyel 71. Dan 138, i state clearly ki Prezidan i annan drwa fer dimoun arete travay si li i anvi. Me i pou bezwen swiv prosedir 71. Prosedir 71, i annan sis pwen. A, B, C, D, E, F, ki i devret mete dan let bann rezon spesifye akoz in fer sa bann dimoun aret travay. Me sa bann dimoun, ler zot in ganny zot let, dan zot let pa spesifye akoz zot in kit travay. Sa bann dimoun pa konnen rezon akoz zot in kit travay. De lot kote, dan Konstitisyon Sesel, artik 28, i dir pour dir en dimoun i annan drwa lenformasyon lo keksoz ki konsern li, me sa pa'n antre dan sa let ki sa bann dimoun in ganny termine. Konstitisyon Sesel, artik 35, i osi dir tou sitwayen Seselwa i annan en drwa pour travay. La, en pwen kot i montre ou, LDS, dan tou koze ek nou pa ek nou, ki zot ti koze ler zot ti lopozisyon, ozordi zot dan gouvernman, zot pe pratik ek nou pa ek nou lo pli gro lanpler. Avek sa letan difisil ki nou ladan, ou demann ou lekor, sa bann dimoun, i annan ki annan piti, i annan ki annan loan, zot bezwen viv konman en Seselwa dan zot pei, Ki pou arive ek sa bann dimoun? Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Mon bann frer ek mon bann ser, mon pou bouz lo en dezyenm legzanp kote LDS pe servi ek nou pa ek nou. Resaman, 66 dimoun, field technician, nou'n tande in perdi travay. Rezon ki gouvernman in donnen atraver son sekreter prensipal, se ki sa bann dimoun, zot formalite pa bon. Si formalite sa bann dimoun pa bon, i annan en direkter pour resours imen ki lontan i pe travay kot local government e i ankor la, sa madanm. Si keksoz pa ti byen, mon krwar sa madanm ti kapab vin eksplik Sesel. Akoz sa PS ki bezwen vin eksplik Sesel? E letan i eksplik Sesel, i pa'n kapab donn bann repons ki i ti ganny demande par zournalis lo state media. Prezan sa bann dimoun i a laport, kote sa 66 dimoun ki Seselwa pou al travay? Tousala i en size ek nou pa ek nou, ki LDS ti prese ler i ti dan lopozisyon, ozordi ler i dan gouvernman, i ape pratik pli o nivo. En trwazyenm pwen mon le fer sorti, bann DAs, ozordi i annan bokou in ganny anvoye kot zot pou al pran zot konze. Ler zot konze i fini, zot kontra osi i fini. Ler zot kontra pou fini, otomatikman zot pa pou ganny plas travay ankor. Mon pran mon parol, fer mon konfyans, zot a trouve si sa bann DA pou ganny plas travay avek sa gouvernman LDS. Akoz i annan ki'n deza fini ganny met deor, la i annan ki'n ganny apele, i dir zot pran zot konze, e sa bann dimoun i a laport. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Pwen final ki mon le fer sorti i sa. Slogan LDS ler i al dan eleksyon, Sesel pour tou son zanfan. Largiman LDS ler i ti dan lopozisyon, viktimizasyon. Largiman ler LDS ti dan lopozisyon, ek nou pa ek nou. Ozordi, LDS i State House. LDS, eski i pe pratik sa ki i ti prese? Larepons i non. Akoz LDS i en parti ki napa backbone, en parti ki napa plan, en parti ki dezonnet. Ozordi ki zot pe fer? Zot pe fer Seselwa soufer, en soufrans ki zanmen Seselwa in pas ladan. Mon bann frer ek mon bann ser, mon a kit zot la pour ozordi, fer bokou refleksyon lo sa ki mon'n dir, e mark sa zistwar lo en bout papye, menm sarbon si zot napa kreyon pour ekrir, akoz nou pa pou kapab bliye, laprosenn fwa letan nou al dan eleksyon, nou a fer sa ki nou fodre fer, nou a dir LDS out. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Sa ti progranm par Linyon Sanzman, LS. Aprezan progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. LDS, lavwa Seselwa, pour ini nou pep, redonn lespwar. Mon donn mon lavi, LDS, lavwa Seselwa. Mwan konman enn sa bann dimoun ki'n la depi plis ki 23 an, pe lager pour annan sa sanzman, mon kapab dir avek lepep Seselwa, i bon annan en pti pe pasyans ankor. Annou annan en pti pe pasyans. Wi, nou'n lager pour sanzman. Sanzman in arive ozordi. Me sanzman i pa zis pour Prezidan ki pou travay ver sa sanzman. I enportan ki zot osi, zot vin donn en koudmen pour ki fer sa sanzman vin pozitiv. I pa vo lapenn ki nou reste deryer, nou dir fodre sa i sanze, sa i sanze. Fodre nou partisipe pour bann dimoun dan distrik, partisip lo lavi kominoter zot distrik, pour ed sa MNA avek sa DA pour kapab fer sa sanzman, anmenn lide devan, kwa ki nou ti ava kontan war sanze. Nou'n fer en kantite keksoz, nou'n fer en kantite zefor pour met presyon lo gouvernman pour zot sanz keksoz. E nou'n sanze ziska nou'n ariv o pouvwar. Me letan nou'n ariv o pouvwar, nou bezwen konpran pour dir nou pa kapab fer sanzman di zour o lannmen. I annan en kantite keksoz dan sa 8 mwan ki gouvernman LDS pe fer ki'n sanze. Me i pa vedir akoz pa'n tous ou ki sanzman pa pe arive. i pou pran letan, i en prosesis ki pran letan pour li arive. Bann zenn, mon le dir zot, fodre zot annan pasyans dan lavi. Pa bezwen ou prese, akoz ler ou prese, ou manz manze so, ou kapab mor vitman. Bon, ou kapab plonz ou dan en maler ki ou pa ti pe ekspekte. Alor, prezan ou dir, a, Simon, be Simon fini, non, Simon lontan i konn sa, li in ale, li in ale, ou konpran? Sa problenm. Nou tro prese, pa ale, nou, ou konpran? Nou prese, nou pa oule espere, ou konpran? Mwan, mon espere, mon annan pasyans, ou konnen pasyans i geri lagal. Mon lagal in geri mwan, akoz mon annan pasyans, ou konpran? Pa ozordi, yer mon la, mwan. En? Parti Seselwa. Pa ozordi, yer mon la, mwan. Ou konpran? Mon'n lite, mon'n ganny poum, ou konpran mwan? Mon'n monte desann, ou konpran? Ozordi mon kontan. Zot in fer en gran pa delavan, e mon krwar i annan plis lespas pour zot eksplore. E fodre pa ki nou, Digwa, nou bes lebra, e toultan fodre nou pans pozitiv pour nou kapab war keksoz ansanm bouz devan. Ansanm nou kapab fer pli byen. Annou zis aprann ekoute parey zot i deza fer. E letan ou ekoute sa ki vye, sa ki zenn, mon krwar i pou ed nou pour nou amelyor keksoz e ansanm dan linite nou kapab anmenn sa pei pli devan posib. Lo kote COVID, aktyelman mon osi mon enn ki'n ganny afekte direkteman. E mazorite nou isi La Digue ki annan keksoz ki pou fer avek touris, nou'n ganny bokou afekte. E sel keksoz ki mwan mon dir avek tou dimoun Sesel, se ki COVID i pa problenm zis gouvernman, i problenm tou dimoun. E alor, ki nou devret fer, nou devret protez nou lekor maksimonm posib e anpes sa fleo kontinyen e respekte bann lord ki letan i ganny donnen dan pei pour nou kapab elimin COVID. Mon konnen sa parti pou fer ta keksoz, e pa pou fer la deswit, keksoz pa pou amelyore la deswit, me selman ek letan keksoz pou amelyore pou vin pli byen ki sa. 8 mwan keksoz pa pou fer la pour la. Me selman si nou napa sa pasyans, nou napa sa keksoz, keksoz ler ou al fer keksoz, ou pa fer la deswit, ou pou ganny deswit, ou soz en lakaz, i pa donn ou la deswit, me keksoz ou bezwen espere. 8 mwan sa dimoun pa pou fer lesyel li, sa dimoun pa pou fer keksoz, me selman i pou fer li, ou war keksoz ki pou fer li. I annan en ta sanzman mon war mwan. Me zot, zot bezwen realize pour dir sa bann sanzman, sa bann keksoz, si zot, zot pa war, be nou, nou war, i annan en ta dimoun nou bezwen espere. Keksoz ou annan pasyans, pasyans ki merite. Me i annan en ta keksoz ki annan sanzman ki LDS in fer. Mwan, mon lepok, mon ti reste La Digue, mon pa ti zanmen konnen si lopital La Digue pou aranze, be la mon war lopital pe vin ganny aranze. En ta keksoz, mon la, mon war, mon gete, mon swiv TV byen. E mon war ler zot koze, zot pe koz sa bann keksoz ki vre. Me selman zot US, zot pa aksepte akoz sa ki zot, zot in fer dan lepase, zot pe fer nou retourn dan sa bann lepok ki zot, zot ti pe ete lontan. Nou kontan nou'n ganny en nouvo prezidan ki nou konnen i pou fer La Digue bouze, akoz dimoun La Digue osi i anvi bouze. Akoz deza en keksoz ki nou'n kontan li'n dir, konman in vin La Digue, in rod fon pour fer en lopital. This is something, en keksoz fantastik, kantite dimoun pa pe apresye sa, zot pa pe konpran. Tou sa letan La Digue ti merit annan deza en bon lopital. So, sa i en keksoz vreman enportan ki in rod fon pour li fer, e nou merit apresye. In koz lo drog, en lot keksoz, langazman pour nou detri drog. I en gro problenm, pli gro problenm ki Mahé, ki Praslin. Akoz tou sa bann biznes drog, bann dimoun ki fer drog isi La Digue, bann biznesmenn ki vann drog, ki fer zot biznes, zanmen zot ganny atrape. Zot pe zis detri nou bann zenn, detri nou popilasyon. Sa i pou pran en kantite zefor pour fer. Elektrisite, lanvironnman, drenaz, planning, you name it. So many things, nou bezwen remet tou sa bann keksoz lo ray. I annan tro lese ale, remet tou sa bann keksoz lo ray. Parey letan nou dir lanvironnman, pa zis nou lanvironnman laverdir, nou dimoun. Nou bezwen rekomanse rode ki mannyer nou pou annan respe pour lezot dimoun. Le savoir-vivre, nou'n bliye ki mannyer nou ti viv, nou bezwen tousala. Nou menm nou ki bezwen aprann tou sa. So, mon espere ki something new has come up. Nou'n sorti dan sa boul ki nou ti ete. Nou a kapab sey move forward, fer keksoz, e nou espere bann dimoun ki nou leader, nou prezidan pe elekte avek sa tim ki zot travay avek, nou a kapab fer keksoz marse pour La Digue. Depi sa lepok ki ler Prezidan Ramkalawan in ganny elekte, in fer kantite keksoz, plis ki tro. Kan in ganny elekte, konman i ti ganny elekte, in al rod vaksen pour li geri son pep. I ankor pe fer plis ki sa e pou fer kantite ankor plis ki sa. Kontinyen pour sa bon travay ki i pe fer, e menm mon ti a konsey li, avan i pran bann bon desizyon, se i kontakte en pe bann vye dimoun, vye dimoun osi annan bon desizyon ek zot. Pa zis rod zenn, ou konpran? Pour sa, mon swet li bonn sans ankor. Ziska nou pou fer apepre 30, 40 an ankor LDS li dan nou parti. Bokou dimoun pe demande, oli sa sanzman, tou dimoun ki ou koz avek, oli sa sanzman, sanzman ki LDS ti pou fer. Mwan, mon war sanzman pe vini, dousman, dousman. Pa kapab ler ou antre dan en landrwa, ou le fer sanzman en sel kou, en sanzman, konmsi zot dir, pa en sanzman radikal. Ou konpran? Nou bezwen get keksoz, eksplore avan bann sitiasyon. Absoliman, ler ou antre dan en lakaz, pa kapab zet tou pake deor, epi sa, ou bezwen gete sa ki bon, ou tire sa ki pa bon, bon, ou tire sa ki bon, ou anmase, ou konpran? Epi dousman, dousman, ou a travay lo la, ou a gete, e ou ava enplimant bann nouvo keksoz ki annan pou fer. Sa gouvernman ki la, la pe met keksoz, zouti, pe donn ou zouti pou travay avek. Se ou ki bezwen pran bann zouti al travay aprezan, ou konpran? Ou pa kapab esper tou keksoz i donn ou free of charge, ou konpran? Ek sa, sirtou la, ek sa bann letan COVID ki la konmela, en? I pou en pe difisil, me selman keksoz pou ale dousman, dousman, en? I pou vini normal. Mwan, mon annan sa konfyans dan sa gouvernman ki vin o pouvwar, en? Dimoun ankouraze, annou korpore, met lide ansanm, e nou a fer sa sistenm travay. Nou annan bann proze ki nou'n organize, biro MNA ansanm avek ladministrasyon distrik, kot nou'n zwenn ansanm pour sa bann proze, e kot nou'n envit bann dimoun dan kominote pour zwenn nou dan diferan proze ki nou'n organize, parey netwayaz dan distrik. Nou'n envit bann dimoun kominote Mont Buxton pour zwenn nou ansanm. Sa bann aktivite nou pe fer sa pour bann dimoun kapab vin partisipe. Nou pa bezwen esper MNA, nou pa bezwen esper DA, nou pa bezwen esper minis, nou pa bezwen esper prezidan. Nou menm nou, konman bann endividi, konman bann zabitan Mont Buxton, nou bezwen ede pour anmenn sa sanzman dan nou distrik. Alor sa sanzman anmenn dan nou distrik, se nou zwenn konman en kominote, organiz nou kominote, met nou kominote an ord. Ki demen letan nou pase, nou get nou distrik, nou war landrwa i zoli, e nou dir pour dir nou as endividi, nou'n kontribye dan nou kominote pour fer li zoli. Ziska prezan, dimoun i ankor en pti pe reluctant. Nou annan detrwa dimoun ki vini, me selman i pa tro fasil. Me selman mon mazinen avek letan, dimoun pou konpran akoz tou keksoz i ankor en pti pe nouvo. So, dimoun pou konpran, be selman nou pe eseye. Se sanmenm sa ki nou, distrik Mont Buxton, nou pe lans sa lapel avek nou bann zabitan pour kapab vini zwenn nou, ede dan nou kominote pour nou kapab fer sa vreman, vre sanzman ki nou ti anvi. Dan nou pei ozordi, i annan bokou keksoz pozitiv ki pe arive. E se sa bann keksoz pozitiv ki pou ede pour nou kontinyen fer grandi nou pei e fer li avanse. Ozordi, kot mon debout devan zot bann zournalis e devan lepep Seselwa, mon vreman en zonm ki annan en serten lakontantman dan mon leker. Akoz mon war ki nou pe bouz dan bon direksyon. I difisil, well, i ankor difisil depi letan nou'n pran lofis, in difisil, me mon satisfe ki, par egzanp, sa de dernyen zour, dolar in mwens ki 16 roupi. E sa i dir nou bann mesaz kler. Letan mon war bann Seselwa pe travay, letan mon al vizit bann lotel, mon war plis Seselwa ki dan bann pozisyon responsab. Tousala i donn mwan en serten lafyerte. Alor, se pour sa rezon ki dan milye tousala, letan nou war sa konfyans ki lemonn i annan dan nou, IMF in montre ki pou dir, dan en tre kourt dele, zot satisfe avek travay ki Minis Finans, Gouverner Labank Santral ek nou bann teknisyen in fer ki nou'n ganny sa lavans. 105, 106 milyon dolar. Me sa, lespwar ki nou annan, se ki i ava la konman en rezerv, e ki anmezir ki nou fer nou lekonomi vin bokou pli solid, petet nou pa ava bezwen plonz ladan pour nou kapab, pour nou fer sa bann depans. E tousala i fer ki kominote enternasyonal i osi war nou konman en pei ki serye. I annan pli gran konfyans dan nou lekonomi. E la, letan nou pe koze, i annan bann demars ankor kot bann envestiser i anvi vin envestir dan nou pei, e mon konnen ki pou dir i ava annan bann kestyon ki zot ava poze. Annou rod en fason pour nou pa rod tap dimoun, me plito pour nou regarde ki mannyer nou kapab viv byen, ki mannyer nou kapab ed nou bann dimoun pour zot ganny en meyer lavi. Alors, letan mon pe fer sa lapel la, mon anvi ki bann diferan lorganizasyon, zot met lanfaz lo la pour nou regarde ki mannyer nou kapab, nou tou ansanm, fer sa zefor pour fer keksoz bouze. LDS, lavwa Seselwa, pour ini nou pep, redonn lespwar. Mon donn mon lavi. LDS, lavwa Seselwa. Sa ti progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Aprezan, i progranm par One Seychelles, OS. Lesyel la, nou tou Seselwa. E syel Sesel sa, nou tou nou sel la. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Bonswar. Ozordi swar nou vin kot ou pour nou adres enn de topik ki nou krwar a se moman i enportan. Nou annan en zenn biznesmenn ki pou koz ek nou lo food security e food safety. E konman en zenn biznesmenn, i pou dir nou en pe bann defi ki i pe pas ladan. Dezyenmman, nou pou fer en follow-up lo sa topik reskilling nou bann zenn. Nou pei, nou lekonomi, i pou dan lanmen nou bann zenn. E nou bezwen prepar zot. Dayer, nou apresye zefor ki'n konmans ganny fer lo televizyon. Me Msye Ernesta, i pa satisfe e i krwar pour dir nou kapab annan serten improvement. Akoz i krwar dan menm nou nivo sosyal, ki si nou pa prepar nou bann zenn pour kapab pran larelev e ganny zot bouse manze atraver zot travay, nou pei pou dan en problenm. Trwazyenmman, mwan menm, mon ti a kontan koz en pe lo sitiasyon transparans ki sa gouvernman ti koz bokou lo la. Ti koz bokou lo transparans, rann kont e bonn gouvernans. Mon pou adres sa pour termin nou progranm ozordi swar. Bonswar, mon apel York Hafner. Mon en bouser, food processor, dan STC Hypermarket. E mon ti anvi koz lo enn de trwa pwen ozordi konsernan food safety dan nou pei Sesel. Aparaman, nou Genetic Center i sipoze ganny privatize, e sa pou en gro risk, parski partou dan lemonn, food safety avek Genetic Center i ganny handle par son prop pei. Ler nou pou donn li en sekter prive, nou pa pou konnen ki kalite grad zannimo nou pou gannyen e ki nou pou konsonmen. Deza, mon ti anvi fer bann check lo mon bann prodwi lokal ki mon pe process, avek okenn kemikal, avek okenn food coloring, okenn starch dan mon prodwi. Prezan mon ti anvi fer li teste par Sanitary Department pour mon kapab ganny en sertifika ki sorti dan Sesel pour kapab dir, OK, sa i ganny aprouve e sa ki mon ingredients dan mon bann pake ki orizinal e sa ki mark lo la i vreman dan mon prodwi ki nou produce dan Sesel lokalman. Nou, par egzanp, si bann prodwi ki enporte, si nou pa kapab fer sa avek mon prodwi, nou pa pou kapab fer sa avek bann prodwi ki enporte dan nou pei. Ki nou, literally, nou bezwen get lo nou bann pake ki mark lo la, lo bann ingredients, e nou pa ni kapab asire vreman si sa i literally ladan. E mon dernyen pwen, i konsernan employment avek bann GOP. Nou pa vreman anvi employ etranze, selman malerezman nou bezwen fer li tanzantan. I pa vin dan nou benefis dan nou bann businessmen, akoz nou bezwen pey zot tiket avyon, nou bezwen pey zot akomodasyon, zot konze, nou pey en fee pour GOP par lannen, e osi lo menm tan nou pey ankor en taks lo zot saler. I pran nou vreman en ta letan pour ganny fer sa bann prosedir ki avan ti actually ti en pti git pli senp e pli fasilman. I pran preske 3 a 4 mwan pour nou ganny actually en GOP license. E i pou vreman pli byen si nou pou kapab avanse ou speed up sa bann prosedir parey Minister of Finance ti dir nou pour ease up nou bann business facility. Bonswar, pep Seselwa. Mon apel Ralph Ernesta, parey zot konn mwan. Mon remersye platform One Seychelles pour mon vin ankor se swar pour donn zot lo konsernan reskilling, en kontinyasyon. Mon remersye gouvernman ki'n rann lapel dapre mon PPP. Minister Lanplwa in fer sorti bann avertisman lo televizyon apre nouvel aswar. Lo avertisman, in note zis konmsi dan sa pei la, mon krwar i annan sekreter, zis bann office people. Be oli sa ki apel mason, lagrikiltir, zot pa advertise sa? Plis ankor, ki pli gro ankor, ler met sa reskilling, napa sa incentive ki montre pour tir sa dimoun vini, pour vin devan, pour li apply reskilling. Nou deza koze lo la. Nou bezwen ankouraz sa bann zenn pour vin devan pour reskill. Ler ou get dan sa pei la, si nou pe reskill dimoun, tou nou forex i sorti dan sa pei akoz i sorti par dimoun ki dan lagrikiltir pe travay lo farm, GOP nou pe rode, nou sorti avek konstriksyon. Gouvernman pa pe realize sa. I bezwen prepar en proze, met la. Ou war bann private sector vin on board, annou asize, kree komite pour nou kapab ankouraz sa bann zenn lo reskilling. Tou dernyen moman, mon'n gete, mon'n get nouvel ankor, i annan 60 sa bann pov malere in ganny kite dan zot travay. Gouvernman bezwen dir sa progranm IMF la, ki pe agreman, eski i annan fason pour kouver sa bann dimoun? Si nou pe get lo gouvernman avan, get Msye Faure, mon pa fer politik, mon dir ou keksoz dan mon leker ki mon santi. Ler ti annan COVID, Msye Faure ti donn sa bann dimoun en morso manze. Social Security ti ede, be oli plan sa enn? Zis koup partou. Ou war manman pe plennyen kot lakour, ou war zanfan i pe pez son vant lekol, ki napa manze met devan, ni en goute. La pour mwan, bann dimoun, la ou pe get lanbisman, lo reskill, nou pe gete. Lo sa lasose, ler touris i debarke, pour antre dan Esplanade parey Perseverance, ni en beautification, parey sa bann dimoun ti fer beautification, ti met bann fler, touris at least i war bann keksoz, la bann lasose, i pa war sa, konmsi sa dezer, tousala. Annou reskill nou dimoun. Si ou pe get SIT, avek lekol Lenstiti Lagrikiltir, in fail, oli sa bann farmers ki nou war ozordi, oli sa bann dimoun sorti konstriksyon, savedir gouvernman i bezwen servi en stratezi, sanz son plan, get byen, envit sa private sector, e mon remersi sa Minis Ledikasyon in pase dernyen fwa. E dir private sector pe vini dan SIT. Se nou bann profesyonnel ki dan sa konstriksyon, lasosyasyon, aprose, annou fer li, se sa ki nou kapab prodwi bann dimoun. Si ou pe get lagrikiltir osi, se parey. Annou war sa film farming, annou gete sa bann zil ki dan labandans. Eski gouvernman pa kapab vin ek en plan pour ankouraz dimoun ladan? Ki zot pe retarde? Vin devan, apros private sector, se nou ki masin lekonomi. Si napa nou, nou bezwen reskill nou dimoun, tou ki nou war sa rasi forex vin dan pei pou kontinyen ale. Akoz deza sa lotel, lendistri touris in vin isi Sesel. Tou son bann larzan pe benny deor. Be oli pour nou? Sa ti rasi vini apre i pran tou dimoun. Ale gete la, lafen dimoun. Konbyen dimoun? devan labank Forex, i pe espere pour li anvoy Forex deor. Nou pa kapab kontinyen avek gouvernman koumsa. Mon ti krwar sa gouvernman ki pe vini kapab fer pli byen ki sa enn. E sa gouvernman ki sorti, mon war li pli move akoz i annan aker son pep, i pa pe les en dimoun mor lafen, i pa pe les en dimoun lafen dan lannwit pour plennyen. Seselwa, annou reflesi byen. Annou vin devan, annou fer sa pei avans devan. Akoz nou war vreman lamizer. Akoz in fer sekter povrete. Mon pa pe war. Napa en mezir pe gete. Mon war dimoun partou lo landrwa pe fristre. Zot menm napa smile pour dir Sesel, Sesel pour li. Mon pa pe war. Seselwa, annou zwenn ansanm, annou reskill nou dimoun, parey gouverner labank ti dir, se sa ki gard nou fer larises. Mon les zot sa pour se swar, bonswar e mersi bokou. Nou a war a lot fwa. Bonswar ankor. Dan nou pei, nou annan en sitiasyon ki fodre nou pran an kont. Nou resours maritim i nou resours kle. I menm kapab compete avek reveni ki nou gannyen avek tourizm. Me i en resours ki nou kapab perdi si nou pa manage li byen. I annan en rapor ki Fisheries Transparency Initiative in fer, dayer i premye rapor dan sa kalite ki ganny fer, kot in sey raport en pe bann aksyon maritim, sirtou dan lapes ki annan. E dan sa rapor ozordi swar, mon ti a kontan highlight en laspe. E sa laspe, se ki i annan serten lagreman ki gouvernman in fer, sirtou avek konpani Sinwa e konpani Taiwane, ki personn pa war okenn par. Sa rapor i dir ki sa rapor i pa accessible. Si i pa accessible, savedir i mank transparans. Si i pa accessible, savedir nou pa kapab enforce bann mezir pour fer sir ki bato Sinwa e bato Taiwane ki lapes dan nou delo, i a pe fer li an konformite avek lagreman. E nou ti a demande, parey sa rapor in rekomande, ki sa bann rapor, Dongwon, TIS e en lot konpani, i ganny met lo website, at least lo website SFA. Dezyenmman, nou ti a kontan ozordi swar felisit Transparency Initiative Seychelles pour zot travay e zot rapor pour rekomann en sekter piblik endepandan. Sa propozisyon i al anliny avek kanpanny One Seychelles ki nou ti fer pandan eleksyon, kot nou ti dir ki si nou arive ganny pouvwar, se en gouvernman linite nasyonal ki pou pran plas dan sa pei. Nou ti konmans avek sa apre lendepandans, en gouvernman linite nasyonal. E nou krwar ki dan nou pti pei, se en gouvernman linite nasyonal, kot napa ek nou pa ek nou, kot napa favoritism, kot napa nepotism, kot napa sa bann konsiderasyon, e nou annan le meyer Seselwa e Seselwaz pour diriz sa pei, pour donn Seselwa le meyer servis posib. E avek sa, nou a dir avek nou gouvernman pour konsider seryezman sa bann rekomandasyon. E ozordi mon a pran sa loportinite pour remersi zot pour sa bann linisyativ ki nou war pe konmans pran. Me nou demann pli bokou. Nou tou Seselwa. En sel Sesel sa. Nou tou nou sel la. Anba en sel lesyel la. Nou tou Seselwa. Sa ti progranm par One Seychelles, OS. Aprezan progranm i par United Seychelles, US. Fon mon leker, mon met vini dan mon latet, konman mon ti krwar mon pe al mor. Mon bann frer e ser Seselwa, ansanm, annou fer en senp refleksyon. Eski ozordi ou santi ou pli lib ki avan LDS ti ganny elekte? Eski ou vreman santi sa promes laliberte ki LDS ti anmennen pe fleri dan nou pei? Konman en travayer piblik, eski ou santi ou lib, ouswa ou pe travay anba entimidasyon e en stres ki zanmen ou'n deza annan avan? Konman sekter prive, eski ou santi ou lib pour kritike san okenn reperkisyon lo ou biznes? Konman lapres dan Sesel, eski ou santi ki State House e gouvernman i korpere avek ou e donn ou tou lenformasyon ki ou anvi? Lefe i reste ki ozordi en nouvo vag entimidasyon e viktimizasyon in etal lo pep Seselwa. Lapolis in konfirmen ki senk son zofisye in ganny sispann dan lanket ki zot pe fer konsernan lanmor Derek Samson. Sa staz ki nou'n arive Sesel, i enportan ki sitwayen Seselwa i santi zot lib e an sekirite dan sa Sesel ki nou pe viv ladan. E form parti sa sekirite, i enportan osi ki zot annan sa laliberte pour zot kapab eksprim zot santiman, eksprim zot lopinyon, annan sa laliberte lekspresyon. E bokou bann politisyen ki ti dan lopozisyon avan e ozordi zot dan gouvernman, zot bann dimoun ki'n advocate lo sa laliny pour annan sa laliberte lekspresyon. Me par kont, ozordi, ler zot dan gouvernman, i malere ki i annan dimoun pe santi zot pe swa ganny viktimize letan zot koze, oubyen ki swa zot ganny ensilte, maltrete. Le 22 Desanm 2020, 3 mwan apre eleksyon LDS, en manman tousel i ganny met dan kaso pour komanter ki in swadizan fer lo Facebook. Me ziska ozordi, personn pa ankor kapab met en sarz lo li. Ler zot ti vin pran mwan, zot ti anmenn mwan kot CID, zot ti dir ek mwan koumsa pour dir mon sarz i lavi prizon. E ler zot ti anmenn mwan dan kaso, mon ti dormi lo en stik fre. Manze mon pa'n gannyen, e zour, mon pa'n ganny, ler sipoze zour zot anvoy manze pour mwan, sa manze i fre, e sa kalite manze mon pa kapab manze pour mon rezon lasante. Ni menm en boutey delo mon pa ti gannyen dan kaso. E moman pli fermal ki ti ariv mwan se ler zot ti kriy ek mon piti, zot ti dir li, zot bour ledwa dan mon figir, zot dir zot a bez li dan kaso. Sa ti terib, ti terib pour mwan ler zot ti dir mon piti sa. Ti vreman fermal. E akoz zis mon piti ti pe demann zot ki son manman in fer, i rekonnet ki son manman in fer. Zot ti maltret li, bour ledwa dan figir, dir li. E pran ou, anmenn ou, pa konnen kot pe anmenn ou. Le 1 Fevriye 2021, en lot madanm i ganny pran e met lo en avyon dan milye lannwit e ganny fer retourn dan son pei, olye anmenn li ankour pour fer fas avek lazistis. Le 14 Zilyet 2021, trwa zenn garson i ganny arete par sa ki zot in dekrir konman militer. Zot in menm dan zot statement idantifye sa bann dimoun ki'n fer sa aksyon. En ka ki'n sok pei an antye, akoz fizi in swadizan ganny mete obor latet sa bann zenn dan en loperasyon ki ti fer lo Grand Route Larue Hangard. I klok a fizi konmsi dan latet la, dir nou koumsa, konmsi debark, get out, get out, i pe koz an Angle koumsa. Prezan letan mon pe ouver laport, mon per, mon lanmen anler koumsa, ler mon pe ouver laport pour mon sorti deor, i vini, i redir mon par mon triko, i tap mwan deryer mon zenou, mon tonm ater, i met mon lanmen deryer mwan, i met a fizi dan mon latet koumsa, mon ti krwar mon pe al mor. Prezan zot dir ou kwa, pa di gete, prezan lapli pe tonbe, se mouye. Fizi dan nou latet, pe dir mon annan zarm danzere, mon full bulletproof. Ti krwar nou pe al mor, zot pe al avek nou, full mask. Ti annan involvement militer ek lapolis. E aktyelman, involvement lapolis ti secondary. Primary involvement was that of the military. Vwala, e ki aktyelman, ki en pe drol pour mwan. E pour mwan sa i kont konstitisyon. Klerman kont konstitisyon. Sel lenstans kot militer i kapab ganny demande par Prezidan pour involve avek lapolis dan en loperasyon, se letan nou dan en state of public emergency. Either Seychelles is at war, or i annan en deklarasyon of a state of emergency. E pour mwan, mon pa okouran, napa okenn deklarasyon ki'n ganny fer. So this is why lenterferans militer dan sa loperasyon pour mwan, it's illegal and unconstitutional. Dan okenn pei demokratik, En lanket endepandan ti'n merit ganny fer dan sa ka, an vi alegasyon ki'n ganny leve kont State House, ki sete bodyguard Prezidan Larepiblik e loto State House ki'n ganny servi dan sa loperasyon. Sa lensidan in swiv par enn pli grav ankor. En loperasyon kot byen vit piblik in eksprim zot mekontantman avek lafason ki lapolis in rantre dan zot lakaz, anvoy tear gas san okenn konsiderasyon pour dimoun malad e zanfan. En loperasyon swadizan pour met lord in vin en espes dezord koumsa menm. Kestyon ozordi, se eski Tonton Makout pe ganny ranplase par Tim Ibou? Eski nou bann zenn pou bezwen konmans mars dan lafreyer? Mon krwar ozordi tou dimoun pou dakor ki dan Sesel i annan en lafreyer ki kantite lannen nou pa'n vwar. E ki pli serye se ki nou vwar ki annan en gouvernman ki pe met an plas bann sistenm e bann pratik ki pou promot latirani. Premye siny diktatir, toultan, se en gouvernman ki touf laverite, osi byen ki servi plizyer metod pour enstil lafreyer dan son pep. Sa i enkli servi militer kont sivilyen, britalite lapolis, bann dimoun ki ganny met deor dan travay akoz zot lopinyon, dimoun ki ganny mete dan kaso akoz zot in eksprim zot lekor, bann kontrakter ki zot kontra pa ganny renouvle, bann public servant osi ki zot kontra pa ganny renouvle. Tousala i form parti en stratezi pour kree en stil lafreyer dan en pep. LDS ti promet Seselwa ki personn pa ti pou perdi zot travay. Menm Prezidan Larepiblik li menm ti dir sa dan son konferans lapres. Me nou kontinyen vwar dimoun pe ganny pouse dan zot travay. E ozordi, sa bann menm dimoun pa ni menm kapab vin koz fran lo televizyon san ki zot bezwen bar zot figir ouswa distort zot lavwa, degre zot per. Tou sa ki zot ti dir mon fer, mon'n fer. Ede al dan lezot distrik, mon'n fer. Nou rezilta, ou ganny en let i dir ou le 31 ou dernyen zour travay. Nou santi nou malere koumsa, en sel kou. Ti annan dir nou avan, nou ti annan kapab rod en louvraz, me solman ti dir nou, fodre nou vin travay toulezour ziska nou le 31. Be ki mannyer nou kapab sorti pour nou al rod en louvraz? I ti tap mwan konmsi ti demann mwan ek lakoler, konmsi kriye, mon pa'n kapab kontinyen sitan non. Kenny pe demann kestyon, kestyon pa pe vini, konmsi ou'n fini bloke, ou pa konnen kote ou pou dir. Konpran? Toulezour mon get mon pti zanfan, mon plere. Ozordi dimoun i dir ou zot pa pe kapab koze dan travay. Parey ou santi sa lafreyer avek pep Seselwa. I pa zis dan travay, i nenport ki bor dan sosyete, dimoun i montre ou e zot dir ou pour dir zot per. Mwan, mon lans en lapel sirtou avek bann madanm, bann manman, bann madanm ki okip zot lakour. Fodre pa ki zot reste dan sa lafreyer. I nepli tan. Akoz bann madanm, i annan, zot en bann dimoun, zot vwar ki pe pase dan sosyete, i annan dimoun ki pe perdi son plas travay, i annan ki pe ganny viktimize, ou zis ou tande ozordi, entel in aret travay, allowance in koupe, pri lavi pe ogmante, me tousala i fatig madanm. Me bann madanm, fodre pa ki zot asize dan zot lafreyer. Nou dan en pei demokratik apre tou. I vre, madanm i per akoz keksoz i ser laboutik. Nou ganny dir nou kapab rod lasarite kot Red Cross. Be Red Cross, lasarite pa en progranm sa. Mon krwar konpran akoz sa madanm i bezwen per, akoz i pa konnen si tanto i pou ganny manze pour donn son zanfan. En lot siny ladiktatir, se ki i toultan i pe rod en leskiz pour son bann aksyon, pour senm lafreyer dan dimoun. Ki swa en Hitler, ki swa en Idi Amin, tou sa bann diktater, zot sey zistifye zot aksyon par servi bann vye keksoz lepase. Isi Sesel ozordi, nou enn parmi bann pei dan lemonn ki nou pe rod lademokrasi, nou pe rod linite, nou pe rod larmoni, nou pe rod latransparans. Me ki ou tande, a sak fwa ki annan bann aksyon ki ranvers sa bann keksoz koumsa, bann aksyon ki la pour senm laterer, en gouvernman nek i dir ou, dan lepase koumsa ti ete, si ti pa dan parti inik, dimoun ti pou'n ganny disparet, etsetera, etsetera. So, olye ki nou al an avan, nou vwar nou avek en gouvernman ki le nou regrese avek, akoz li, i annan en mantalite diktatir. Sa ki nou pou fer avek zot, zot pou regrete zot menm. Wi, ozordi Seselwa pe vreman regrete. Sa ki pe kriy si mon ti konnen, se ma fot, 5 an tro long, Wavel out, tou sa se bann leokri sa pep ozordi. Me sa, I zis 9 mwan, mon bann frer e ser Seselwa. Vreman malere ki ou'n travay pour en parti politik. Ozordi zour mon war bokou Seselwa pe plennyen, mon enn sa dimoun ki parmi, ki pe ganny viktimize pour en lanplwa. E mon pe demann mon lekor, kwa ki'n fer mon vot pour en parti ki ozordi mon war mon pe ganny rezete. So, mon'n vin devan pe eksplik problenm, pa zis mwan tousel, i annan bokou dimoun pe dir mon pas sa mesaz pour Prezidan Larepiblik tande, pour dir son pep pe soufer deryer avek en lanplwa. Ou annan delo, elektrik, lakaz pour peye, oli, kou pour manze. Zot, zot vant pep la, zot pe manz bann gro kalite manze zot. Zot annan larzan zot, nou ki napa larzan. Nou demande akoz nou'n vote pour nou pas martir plis ki letan US ti o pouvwar. Zenn, ozordi zour, mon mesaz ki mon donn zot, nou sitiasyon dan pei, nou'n fini pa bon, in deteryore. Sa lavenir dan nou lanmen, zenn. I pa dan lavenir an aryer, lavenir nou met li an avan. Bon, nou tou nou'n tande ki Madanm Fernand in dir ek nou. Se ki fodre pa nou per. E se sa lapel ki nou, ozordi, nou le fer avek sa nasyon Seselwa. Ou ki'n ganny pouse dan travay, ou ki ou kontra pa ganny renouvle, ou ki pe ganny bokou difikilte pour fer de bout zwenn, pri elektrisite, pri delo in tous plafon, menm avan ki progranm IMF i konmanse, e ki nou konnen pou anmenn plis mizer ankor dan Sesel, nou annan en drwa pour eksprim nou lekor e nou annan en drwa pour rasanble. Sa bann drwa i donn nou dan nou Konstitisyon. Debout for. Ozordi nou annan nou en vye militan ki pe koz ek nou e pe demann nou pour fer larelev, rod sa kouraz e lager pour sa ki byen. E kwa ki byen pour lepep Seselwa, kwa ki byen pour nou nasyon, se bann prensip e bann aki nou parti United Seychelles. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Sa ti bann progranm politik e in pas dan sa lord swivan: Linyon Sanzman, LS, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, One Seychelles, OS, United Seychelles, US.